berlangsung ibadah paragendaon, lang adong be na humbanta mandaftar laho persembahan pujian. Jadi sesuai dengan tata ibadah ma. Nyanyi keluarga besar Sitopo sama Purbaya. Enggak, bareng aja tuh jadi satu gitu loh. Ya, ipatugahkan nami use hu tongah-tongahta bani acara khusus koli mambere hata apoh-apoh, ijai ma haganup persembahan pujian humbani keluarga Purba Pakpak pakon Sitopu satu kali, dob konsi ai holi, anggo inang penginjil sa-Distrik 7, ai haganup ma sekaligus padaskon hata apoh-apoh, ijai ma nasiam mandoding. Jadi sukup ma opat persembahan pujian, jadi seng pala mandaftar be nasiam tene na sihol. Iya, untuk bunga na dob ijolom nasiam majelis in, in holi dob konsi mambere hata apoh-apoh do selesai haganup, baru ibere, itaruhkon hita in. Jadi dong do acara khusus humbani majelis koli, ijai do ibere nasiam bunga in. Ulang das sihol nasiam tongkin nari homa mamberehkon da. Prensen, boleh tolong tayangin slide yang pas acara khusus, mambere sahap. Iya, sonai ma boi inonoi hita holi panorang nasiam mambere bunga in, songon na i layar ai, berarti nomor 8. Di poin nomor 3, bagian 8. Jadi holi din, holi, dob bunga na ijolom nasiam in holi. Ya. Holi persembahan pujian parlobei humbani keluarga, dob konsi ai humbani, sorry, pimpinan sinode dan pendeta penginjil se-Distrik 7, baru keluarga, baru holi humbani kuria dong dua. Sekarang ini majelis ini nggak tahu. Pokoknya kalau udah saatnya dia, pokoknya dia aja yang tampil. Ya, Sen, boleh tayangin lirik nggak, Frensen? Yang pas poin nomor 6, nomor 6 di poin penghiburan. Oke. Jadi ini banyak kali di briefingkan ini. Ini lama-lama di sini. Ya. Jadi sirsir hita, pukah hita ma kebaktianta. Iya, hubani nasiam keluarga sesuai dengan parsahapan i rumah duka, ase dihut do nasiam iring-iringan hun pintu utama. Tiroid apa gitu, limfoma. Sininya. Iya. Bani poin nomor 8 holi na mambere bunga ai, ai holi pakei hita sesuai instruksi tene. Pukah hita ma kebaktianta. Salom. Sonari pukah hita ma kebaktian paragendaon hubani Sintua Emeritus Doloksen Sitopu. Jadi sanggah mandoding on holi hita prosesi masuk peti, janah hubani PMJ ase ijon ma nasiam manjalo pakon pendeta. Sanggah mandoding on hita, ase riap hita jongjong. Mandoding ma hita Haleluya 364, bait 1 pakon bait na paduahon. sihangkap marhitei holong-Mu. Hundul ma hita. Mandoding ma hita Haleluya nomor 365, bait 1, 2, pakon bait na patoluhon. holi, ibere nai panorang hubani sekretaris jemaat, sihol mambasa riwayat pangindoan ni Sintua Emeritus Doloksen Sitopu. Bapa, inang, hita haganupan kuria ni Tuhanta, ibasahon hanami ma na songon riwayat pelayanan ni Bapa almarhum Sintua Emeritus Doloksen Sitopu i GKPS Cililitan, Resort Cililitan. Sintua Emeritus Doloksen Sitopu tubuh i Pematang Siantar bani tanggal 25 September 1944. Marujung goluh bani ari Kamis tanggal 21 Agustus 2025 i Rumah Sakit PON Jakarta. Sintua Emeritus Doloksen Sitopu atau Ompung Sepanya Sitopu, bapa on na mangkabaluhon inang Sintua Emeritus Salimah Purba. Niombah ni bapa on adong lima, na parlobei ma ai Sintua Ronaldo Sitopu, na marhajabuan pakon inang Samas Friska boru Hutagalung. Na paduahon calon Samas Flora Santi M Sitopu, na ialop ni Bapa Kapten Riki Silitonga. Na patoluhon inang Sintua Depita Sari Sitopu, na ialop ni Bapa Sintua Riki Purba. Na paopathon Ipan Marganda Sitopu. Na palimahon ai ma inang Esra Matliani Sitopu, na ialop ni Bapa Yansen Sigumonrong. Sintua Emeritus Doloksen Sitopu, pahompu adong onom halak, na parlobei ma ai Sepanya boru Sitopu, na paduahon Vira boru Sitopu, na patoluhon Vika boru Silitonga, na paopathon Virel Silitonga, pakon na palimahon ai ma Natarisha boru Sigumonrong, pakon na paonomhon Benyamin Sigumonrong. Pangidangion i GKPS Cililitan, Sintua Emeritus Doloksen Sitopu terpilih menjadi Samas bani tahun 1978. Selanjutni bani tahun 1980 terpilih menjadi Sintua. Bani tahun 1990 manjalo tohonan hasintuaon i gereja on GKPS Cililitan. Janah bani tahun 1990 das hubani tahun 1995 sebagai wakil pengantar jemaat GKPS Cililitan. Dan ilanjuthon bani tahun 1995 das hubani tahun 2000 ai ma tetap sebagai wakil pengantar jemaat, janah bani tahun 2010 tercatat ma bapa on masuk bani masa purna bakti. Selanjutnya, jabatan pangidangion na legan, ai ma sebagai aktif i lansia, sonai homa pembimbing kategorial pakon na legan. Sonai ma bapa inang na maposo, na songon riwayat singkat pelayanan ni Bapa Sintua Emeritus Doloksen Sitopu. Tarima kasih ma. Nari lanjuthon hita, ai ma mambere hata penghiburan, na parlobei ma ai hubani pimpinan majelis jemaat Cililitan atap pe pimpinan saresort Cililitan. Sai hujon ma nasiam. Horas ma banta haganupan. Hubani hita haganupan, na ibagas pujokan ni uhur, terlebih nasiam, keluarga besar Sitopu, sonai homa sibiak tondong, sanina, boru, panogolan ni Sitopu, ronsi haganup hita kuria GKPS na adong i Distrik 7 on, ronsi hubani pandita nami, penginjil wanita, majelis na adong i Distrik 7 on, ronsi haganup jemaat na mangkaholongi keluarga besar Sitopu on. Ijon hanami pimpinan majelis jemaat GKPS Cililitan, ibagas pujokan ni uhur, ronsi haganup do hita GKPS magoan bilangan hubani sada juak-juak ni Tuhan Naibata, ai ma Bapa Sintua Doloksen Emeritus on tene. Halani ai, apoh-apoh nami, pimpinan majelis jemaat GKPS Cililitan, ronsi haganup majelis jemaat ronsi kuria, hubani nasiam, sepeninggal ni Bapa Sintua on, totap ma nasiam tongtong margogoh laho mandompakkon na masa on. Porsaya do hanami, halak na porsaya do nasiam. Domma bahat imamahkon Bapa on hata podah na humbani Tuhan Naibata, ase margogoh ma nasiam, tarlobih inang tene. Da inang da, ham do na tang pusok uhurmu, hasomanmu. Tapi porsaya do hanami, jemaatmu GKPS Cililitan ronsi na adong i Distrik 7 on, menopang nasiam, ase gogoh nasiam manghadapi na masa on. On ma hata nami, PMJ na adong i kuria on. Sai Tuhan Naibata ma tongtong mamasu-masu hita. Roh pe holi kuria mangapoh nasiam. Sonai ma, tarima kasih. Sonari bere hanami hubani nasiam pengurus resort. Ia, hubani hita pengurus resort, ase ijon ma hita. Ia, horas ma banta haganupan. Puji-pujian pakon tarima kasih sombahta hubani Tuhan Naibata. Boi hita pajumpah bani panorang on age pe ibagas pusokan ni uhur hita haganupan, tarlobih nasiam keluarga besar Sitopu. Tarima kasih hubani Tuhan. Age pe ibagas pusokan uhur nasiam keluarga besar Sitopu sonai age hita haganupan. Tontu anggo ibilang-bilang hita pasu-pasu ni Tuhan i tongah-tongah ni pargoluhonta haganupan, tarlobih sonai domma dibebaskan oleh Tuhan dari seluruh rasa sakit, dari seluruh penderitaan. Dan biarlah apa yang telah dilakukan oleh Bapak ini, hubani nasiam keluarga, terlebih hubamu inang, dan juga kepada seluruh jemaat, kiranya torehan pelayanan, torehan sapaan senyum, podah selama ini berinteraksi, menginspirasi kita melanjutkan kehidupan yang bernas, berbuah. Hingga pada saatnya, pada waktu kita masing-masing, kita boleh bertemu dengan beliau di surga. Kiranya dalam perspektif demikianlah kita boleh memberangkatkan, ya, hari ini ke Cikarang, ke Karawang, ya. Dan doa kita jemaat kepada seluruh keluarga dalam melintasi hari-hari tanpa kehadiran Bapak yang perlu adaptasi dan mungkin pada saat-saat tertentu akan menangis, akan teringat kenangan itu. Tetapi ada satu Tuhan Sang Gembala yang baik, yang tidak pernah meninggalkan kita. Dan ketika duka itu hadir, biarlah kita berdoa kepada Tuhan, karena Tuhan kita adalah Tuhan yang hidup, Tuhan bagi mereka yang sudah meninggalkan kita lebih dahulu. Tarima kasih ma bani dukungan nasiam yang sudah menyokong pelayanan Bapak ini, sehingga dia boleh melaksanakan tugasnya sebagai sintua sepanjang hidupnya di GKPS. Dan sebagai tanda turut berduka, pengganti karangan bunga dari pimpinan sinode akan diserahkan nanti kepada Inang. Terima kasih, Tuhan memberkati kita. Shalom. Ya, kita akan bernyanyi untuk menjadi kekuatan bagi kita. Mungkin sebelum mandoding hita, mungkin halani kedekatan berpuluh-puluh tahun, Bapak Pendeta Ton sanggah rup sidea, sihol marsahap homa Bapak Pendeta ta, Bapak Pendeta Simarmata, silakan. Iya, puji Tuhan, terima kasih bani idop ni uhur ni. 2 tahun au parah sihol marsahap ningku. Hasomanku sahorja ma bapa on. Hanami manarup hukehen huluan. Selama 7 tahun hanami ijon sebagai pandita resort. Ai do kana turang, martulang do hujon marhiteihon ni parrumah Kuta Bayu. Jadi kenangan indah ni tadingkon ni bapa on, gabe gogoh do ibanta turang bagi adik nami haganupan tene. Dikuatkan, songon ni hatahon ni pengurus resort nongkan ai, 4 hari marlapar modom, tapi dikuatkan. Jadi kasih setia Tuhan menyertai, mampargogohi hita haganupan, das hubani tarungkop hubani anan parsatongkinan ai, holi tene. Jadi bagas ai ni uhur nami, hanami hasomanmu turang, age hanami pandita penginjil, menopang dalam doa. Ase margogoh hita ganup, hatahon hita, ai ganup do hita losokan marhitei ni parujung goluh ni bapa on. Apa yang indah na ibaen ni bapa on, gabe kenangan indah ma ibanta, sekaligus homa apoh-apoh do ai hubanta tene. Janah mari kita teladani Bapa kita tercinta ini. Ya, adikku semua yang tersayang. Nai ma, tarmulia ma Tuhanta. Makasih. Ya, jadi dear, marhiteihon ni on hubani nasiam keluarga besar Sitopu, sihol do hanami laho menguatkon nasiam, age marhiteihon ni sada lagu kesaksian, pengarapan nami, tonggo nami, age marhiteihon doding on bisa menguatkon khususni age hubamu inang, ronsi haganupan niombah, bahkan age sanggah ijon nai mandoding, age riap homa hita mandodingkon tongkin nari dear homa, monang do au. kasih Tuhan. Tuhan, Ham do pangajamanku, haporusanku. Tuhan, Ham do batar-batarhu, Ham rajangki. Tuhan, Ham do sibalosanku bai goluhku. Ham parholong ni atei, ase lang ahu mandolei, itogu Ham do ahu. Age gilumbang haba-haba, seng ahu mabiar. Age mardalan bai na golap, pos uhurhi. Ai seng tadingkononmu ahu bai pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi ahu, paluahkon ahu. Sonang do ahu, sonang do uhurhi, mandalani goluh. Ai Tuhanki mardalan rap Ho do, manogu tanganki. Age sipata rap paruntolon i, sambung martorap Sonang do ahu, ai tuk do gogohki, ibere Tuhanki. Monang do ahu, ai tuk do gogohki. Monang do ahu, ai tuk do gogohki, ibere Tuhanki. Terima kasih, Mas. Semoga semuanya terhibur. Jadi dear ni uhur nami, panorang on ma homa na iondoskon nami songon turut berduka cita sa-GKPS age humbani kantor sinode. Uhur nami sedo humbani jumlahni, tapi on laho mangkatahon bahwa sedo pitah nasiam na ibagas berduka, tapi haganupan hita berduka kehilangan sada juak-juak ni Naibata. Das ma salam pakon tonggo ni humbani pimpinan sinode hubani nasiam keluarga besar Sitopu. Dear ase iondoskon hita ma. Ya, terima kasih humbani pimpinan sinode. Ilanjutkon hita, ai ma pujian humbani keluarga Sitopu. Dob konsi ai holi, irik hujai, ai ma pujian humbani seksi inang. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Ya besar, ya besar, El Shaddai mulia. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Adong nongkan sebagai kesaksian ni keluarga, jadi anggo ipardiatei hita nongkan nami silatai, adong almarhum lagi membuka pintu, ternyata surat malua ni almarhum on ai ma Matius 7 ayat 7. Mintalah, maka kalian akan menerima, carilah, maka kalian akan mendapat, ketuklah, maka pintu akan dibukakan untukmu. On ma kesaksian ni keluarga bani goluh ni almarhum on. Sonari lanjuthon hita ma hubani persembahan pujian hubani inang. Ya, terima kasih bani nasiam seksi inang, sonari tangaronta pujian yang berjudul Tenang dan Sabarlah. Sonari ilanjutkon hita pujian, ai ma na berjudul Roh do Ham, yang dinyanyikan Blessed One. Cek, cek. Sada pujian hu tongah-tongahta, andohar ai boi mampargogohi nasiam keluarga tinading ni Sintua Emeritus Doloksen Sitopu. Roh do Ham. Sanggah lang margogoh ahu mandompakkon ari in, sanggah golap pangahap, lang huidah dalan i. Sanggah lang taridah ahu, sai marhoru uhurhi, Ham pangajaman bahen ahu gogoh, toguh Ham ma tanganki. Dong do Ham bai hasosakanki, dong do Ham tongtong ijin. Roh do sondangmu, sonai do tong, roh do Ham manohu ahu. Alodia goluhkon, lang tarporsan ganup in. Roh do Ham hu lambungki, laho manogu tanganki. Gegati madabu Ham, lang dong loja ijin. Manogu ahu mangaringan, sumurung do pangahapki. Dong do Ham bai hasosakanki, dong do Ham tongtong ijin. Roh do sondangmu, sonai do tong, roh do Ham manohu ahu. Dong do Ham bai hasosakanki, dong do Ham tongtong ijin. Roh do sondangmu, nasiam keluarga semakin terhibur dengan pujian yang persembahkon ni Bless Per One. Sonari bere nai panorang bani Pak Pendeta. Hubani ganupan hita, bani panorang on, idah hita do domma parlobei marujung goluh hinaholongan ni uhurta on. Tongon na laho salpu do ganupan. Tapi humbani haganupan kuria ni Tuhan, humbani majelis hasoman sahorja ni Bapa on, ibagas na mamberangkatkon marhiteihon ni doding pakon tonggo, laho mangondoskon marhiteihon ni mangondoskon bunga, laho pabulatkon uhur mangondoskon ibagas bulus ni uhur, berangkat hinaholongan ni uhurta on hubani Tuhan. Marhiteihon ni ai iontang hanami hita humbani majelis, sonai age humbani keluarga, bahkan kuria ni Tuhan, na secara khusus sihol mangidah Bapa on terakhir kali lanjar mangondoskon bunga sebagai bagian perpisahanta na dob mulak ia hubani Tuhan Naibata. Dalankon hita ma haganupan ai totap ibagas tonggo hubani Tuhan Naibata. Bani pemahaman sonon, anggo mungkin ra ni uhur nami bani Bapa Sintua Jane, untuk keluarga ma ra parlobei. Ya, bapa sekeluarga ma baru hita tene. Sonai ma ra ni uhur nami, bere hita ma kesempatan on iringi musik dan. Parlobei bere kesempatan hubani keluarga. Salpu do ganup dunia on, seng adong na totap i tanoh on. Tading do haganup na hinadongkonmu in, anggo roh ma Tuhan in mandilo Ham. Laho jumpah ma use panorang i, sirang do tonduy angkula i. Tading do haganup na hinaholongan in, anggo roh ma Tuhan in mandilo Ham. Dobkon salosei on, masuk ma hita majelis mambere tene. Songon bunga na i talu, na jenges mangerbangi, songon melus janah rurus, hajengeson ni songin, salpu do ganupan i. Usih sonai do goluhta, na i atas tanoh on, hajengeson ni goluhta, habayakon, hasangapon, salpu do ganupan i. Ibanta bani goluh i tanoh on. Tapi laho padayakon i, ulang marlembang dalan i, humbani rosuh ni Tuhanta i. Songon bunga na i talu, na jenges mangerbangi, domma melus janah rurus, hajengeson misbou in, salpu do ganupan i. Usih sonai do goluhta, na i atas tanoh on, hajengeson ni goluhta, habayakon, hasangapon, salpu Papodas nasiam tene. Sanggah manabat mamatani ari, soluk do roh panorang borngin i, sonin manggoluh-goluh ari-ari, lambin dohot ajarta i. Adong do goluh na lang marbusa, bahen hita na porsaya i. Hasonanganta ibahen Tuhanta, domma sirsir i surga i. Mandoding ma hita Haleluya nomor 251, bait 1 pakon bait na opatkon. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Harga do bani panonggor ni Jahowa hamatean ni halak na hinaholonganni. Martonggo ma hita. Ham Bapanami na i nagori atas, Tuhan ni na manggoluh age na dob matei. Domma ibere Ham Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, hu hamatean halani dousanami, janah ipagoluh Ham do Ia, ase dapotan hagoluhan hanami. Sai apoi Ham ma hanami na marpusok ni uhur, marhitei parujung goluh ni hasomannami on. Patogu Ham ma haporsayaon, janah patubuh Ham ma pangarapan na manggoluh bannami. Ajari Ham ma hanami bani goluhnami, ase ulang lalap hanami marpusok ni uhur, songon na lang marpangarapan. Jalo Ham ma tonggonami on, ibagas Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Hubanta haganupan, ibagas tumpuan pusok ni uhur, ibagas na laho mambarangkatkon jenazah ni na hinolongan ni uhurta on, bani haganupan hita kuria ni Tuhanta, tarlobih age hubani nasiam keluarga besar Sitopu, keluarga besar Purba Pakpak. Iondoskon hanami hata ni Tuhan, na patotapkon uhur pakon pikiranta. Ai ma na tarsurat humbani Pangungkabon bani bindu 14 ayat 13, sonon isobut ijai. Jadi hubogei ma sora hun nagori atas na mangkatahon, suratkon ma: Martuah ma na matei ibagas Tuhan in humbani sonari nari. Tongon, nini Tonduy in, na marsaran ma sidea humbani halojaon ni sidea, ai na mangihut ma bani sidea na hinorjahon ni sidea. Amen. Jadi hubogei ma sora hun nagori atas, nini ijai, aku mendengar suara dari sorga berkata, tuliskanlah, berbahagialah orang-orang yang mati, yang mati dalam Tuhan. Banta haganupan, tarlobih age hubani nasiam keluarga besar Sitopu. Bani kehadiran na buei tumang bani panorang on, bani acara ibadah, bani paragendaon on, laho pataridahkon, tidak peduli berapapun umurni, age domma matua, age ibagas na boritan, tapi kasih sayang hubani orang tuanta on mambahen buei tumang na hadir bani pemberangkatan jenazah on. Lang peduli idah hanami age sadia ganjang ni umurni, tapi halani holong nasiam hubani bapa on, khususni age hubamu inang, ya, juak-juak ni Tuhan boru Purba Pakpak. Hugambarhon nongkan ai sampai 50 tahunan rup bersama nasiam. Halani holong na banggal ai tongah-tongah ni nasiam, in do mambahen age pe domma piga dokah umur ni bapa on, age pe ibagas na boritan ia, tapi sihol dope tong uhur nasiam, ase tong rup pakon bapa on. Bahkan ipataridahkon do ai, age humbani haganupan niombah, humbani anak, boru, das age hubani haganupan pahompu. Mambahen marpusok ni uhur hita marhiteihon ni parujung goluh ni bapa na hinaholonganta on. Berpisah halani hamatean, lang peduli age sadia ganjang umurni, selalu saja mamboban pusok ni uhur halani berpisah pakon na hinaholongan ni uhurta. Tapi bani panorang sadari on, adong penghiburan na jenges hubanta haganupan, tarlobih age hubani nasiam keluarga. Penghiburan marhitei suara sorgawi, na mangkatahon nini nongkan ai bahwa hamatean ibagas Tuhan in martuah ma. Berbahagialah. Age pe marujung goluh, tapi anggo marujung goluh ibagas Tuhan in martuah ma. Berbahagialah. On gabe kekuatan penghiburan hubani nasiam. Age pe domma marlobei marujung goluh bapa on, igambarkon naknai bani haganupan na mambere uhur pakon pikiran ni goluhni bani horja ni Tuhan in. Martuah ma, berbahagialah, age pe domma marujung goluh, tapi marujung goluh ibagas na martuah, ibagas na berbahagia bani pardalanan ni goluhni. Setahun lebih kurang hanami mananda Bapa Sintua Emeritus Doloksen Sitopu on, na itanda hanami, na ididah hanami, na itangar hanami, sonaha kesungguhan ni bapa on ibagas na margareja. Bahkan idah hanami do, age bani masa-masa ibagas na hurang sehat ia selalu berusaha roh hu gareja on. Mungkin lang sai itangar be hata ni Tuhan, lang sai itangar be pandodingon ai, tapi dia selalu hadir bani na margareja, merasakan persekutuan na jenges pakon Tuhan Naibata. Ididah itangar nami do kesungguhan hidupni, na mambere dirini, na mambere sinadonganni, mambere waktuni bani horja ni Tuhan in. Tangar nami humbani pangapohon-pangapohon na opat ari on, terus menerus isahapkon buei tumang hal-hal na madear na dob binahen ni bapa on. Bahkan ai do ra ni uhur nami age das hubani acaranta bani panorang sadari on, bani paragendaon on, buei tumang hita na hadir ijon, halani na mangidah marasahon parsaoran na jenges pakon bapa on, parsaoran ibagas na marhaporsayaon hubani Tuhan Naibata. Hal na jenges na ipataridahkon bani goluhni. Bahkan saat-saat sakit, sanggah berkunjung ra humbani pendeta, penginjil, age humbani parhorja ni kuria hasoman-hasomanni. Dingat hanami tong sanggah pajumpah pakon bapa on, dia pajumpah tartangis. Tartangis halani iahapkon nami malas uhurni, roh hasomanni mendukung, manopang ia. Tartangis sedo halani pusok ni uhur, tapi halas ni malas ni uhur bani perjumpaan pakon haganupan na hinaholongan ni uhurni. Bahkan hubanta haganupan, bani kunjungan nami na terakhir bani hari Selasa, sanggah ia i ruang ICU, saat hanami berkunjung secara khusus, janah ipatugah age humbani Kak Santi, Bapa, ijon roh do Bapak Pendeta. Dan kemudian age pe domma songon na lang sadar bapa on, tapi kembali dia menangis, meneteskan air mata. Na idah hanami, irasahon nami, bukan karena air mata sedih, tapi dia merasa selalu sukacita anggo pajumpah pakon hasomanni, pakon juak-juak ni Tuhan in. Lanjar ihatahon nami bani pinggolni, Bapa, juak-juak ni Tuhan, ondoskon ham ma dirimu hubani Tuhan Naibata. Hita haganupan, kuria ni Tuhanta. Tongon ibagas pusok ni uhur do hita. Tapi suara penghiburan sorgawi mangkatahon naknai, martuah ma, berbahagialah, marsaran ma sidea humbani halojaon ni sidea. Ai mangihut ma bani sidea na hinorjahon ni sidea. Jerih payah ni bapa on ibagas na martuhan tidak akan pernah sia-sia. Hubani keluarga besar Sitopu, keluarga besar Purba Pakpak, rasa age hubanta on haganupan. Harusnya kita juga bangga memiliki sada juak-juak ni Naibata na mambere uhur pikiranni bani na tongon-tongon martuhan. Bangga ma nasiam, hubani nasiam haganupan keluarga on. Ase age pe domma parlobei marujung goluh bapa na hinaholongan ni uhurta on. Tongon songon bunga-bunga do haganupan. Tapi idop ni uhur Naibata ma na tongtong mangkasomani, manramoti ganupan nasiam na hinaholonganni. Bahkan anggo kinari iberangkathon hita bapa na hinaholongan ni uhurta on, iberangkathon hita haganupan, bahkan secara khusus marhitei marpakean na putih. Gambaran ibagas bulus ni uhur, ondoskon hita ma bapa on mulak hubani Tuhan Naibata, pemilik kehidupan, janah hita haganupan na tinadingni ibagas na sehat horas, warisan iman martuhan humbani bapa on, manggoluh ma totap i tongah-tongahta. Amen. Martonggo ma hita. Ondos ma hatamu hubennami Tuhan, janah baen Ham ma in tongtong marhidorat bani uhur pakon pingkirannami, ase margogoh Kuat hanami haganupan na tinading ni Bapa on. Bahkan secara khusus Tuhan, iondoskon nami hubagas tangan idop ni uhurmu, inang na tinading ni Bapa on, niombahni haganupan, das age hubani pahompuni, hasomani, ramoti, hiburkon Ham sidea. Tarima kasih Bamu Bapa. Age bani rangkaian acara nami, bani na manaruhkon Bapa na hinolongan ni uhur nami on, hubani ianan parsatongkinan in, hasomani ramoti Ham, ase bani pardalanan nami, boi haganupan mardalan ibagas na torsa, janah in pe dihut gabe apoh-apoh hubennami haganupan, tarlobih age hubani keluarga na tinading ni Bapa on. On ma pangarapan tonggo nami hu Bamu Bapa, iondoskon hanami hubagas tangan idop ni uhurmu, ibagas Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hubennami. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 321, bait 1 pakon bait na patoluhon. Nami sanggah mandoding on, iotongkon nami ma jongjong hita haganup majelis Batak. Tangar hita ma hata ni Tuhan, na ibasahon hubanta patotapkon uhur, bani na merangkatkon jenazah ni bapa hinolongan ni uhurta on. Harga do bani panonggor ni Jahowa hamatean ni halak na hinaholonganni. Psalmen 116 ayat 15. Tapi ipapuho Naibata do ia humbani na matei. Lahoan 13 ayat 30. Ai manggoluh pe hita, manggoluh bani Tuhan in do. Anjaha matei pe hita, matei bani Tuhan in do. Ase manggoluh barang matei pe hita, tong do bani Tuhan in hita. Roma 14 ayat 8. Ai ganup hita seng manggoluh bani dirinta, anjaha ganup hita seng matei bani dirinta. Rom 14 ayat 7. Tapi anggo domma matei hita rap pakon Kristus i haporsayai uhurta, rap manggoluh ma hita homa pakonsi. Roma 6 ayat 8. Ahu do parpuhoon ampa hagoluhan. Sai manggoluh do na porsaya bangku, age pe matei ia. Johannes 11 ayat 25a. Anjaha ganup na manggoluh anjaha na porsaya bangku, seng anjai matei ia sadokah ni dokahni. Johannes 11 ayat 26. Ai anggo porsaya hita, na dob matei do Jesus anjaha puho, sonai ma homa marhitei Jesus, arahkonon ni Naibata do na dob modom in rap pakonsi. 1 Tesalonika 4 ayat 14. Age pe mardalan ahu bai lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu, ai Ham do mangkasomani ahu, tungkotmu pakon simambomu do mangapohi ahu. Psalmen 23 ayat 4. Tapi domma puho Kristus humbani na matei. Ia do parlobei ni sagala na dob modom in. 1 Korintus 15 ayat 20. Hatengeren ni uhur do hata on. Anggo rap matei hita pakonsi, rap manggoluh ma homa hita pakonsi. 2 Timoteus 2 ayat 11. Huhalupahon do na i pudingku, huparayak na i lobeihu, dompak tujuan ai do hupojong, dompak upah hamonangan, pandiloon na humbabou, na humbani Naibata ibagas Kristus. Sedo ianan na manongtong banta dunia on. Tapi na mardalan do hita manuju hubani ianan na totap ronsi sadokah ni dokahni. Tuhan Naibata ma manramotkon sintua Doloksen Sitopu on laho luar pakon laho masuk humbani sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ase boan hita ma bangkei ni hasomanta on hubani ianan parsarnanni paima ari parpuhoon in. Ase itutup ma batang. Doding hita. Jadi tugah-tugah hubanta, adong do isediahon keluarga bis. Adong do isediahon keluarga bis, dua bis i lobei ni BKN. Jadi arap uhurta, ase riap ma hita, lang pala mamboan kendaraan be hita, riap naik bis ma hita menuju Kerawang. Sahali nai, riap ma hita menuju Kerawang menggunakan bis. Halani domma isediahon keluarga dua bis untuk hita. Ya, jadi hubanta na sihol, paling kita panorang nokan. Jadi langsung ma hita menuju BKN. Langsung ma hita menuju BKN, domma ijai parkir. Pas koli 1.30 berangkat ma mobilta. 1.30 berangkat ma mobil han BKN menuju Kerawang. Jadi holi pe iantar do hita balik hu BKN. Mulak hun Kerawang iantar do balik hita ulaki hu BKN tene. Jadi ai ma tugah-tugah. Terima kasih ma.